Nyob zoo tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg, kuv zoo siab hmo no kuv rov qab tau los ntsib nej nyob rau saum fuab saum cua no. Hnub no los yog hmo no kuv kuj npaj tau ib zaj me sab sij huam rov qab coj los tham rau peb mloog laug caij laug nyoog nyob rau saum fuab saum cua no thiab. Zaj sab sij huam no kuj muaj lub npe hu hais tias tsov tom yawg hlob Xaiv Kaub. Zaj me sab sij huam kuv yuav muab coj los tham rau peb sawv daws tau mloog no, mas nws twb yog ib zaj sab sij huam los yog tias dab neeg qub qub yav ntuj puag thaum ub lawm xwb. Zaj dab neeg no nws tshwm sim nyob rau sab Los Tsuas puab rau sab Nyab Laj teb ntawd. Ces txawm muaj ib lub zos hu hais tias Tsua Nquab, nyob rau sab Nyab Laj ntsia tuaj mus rau sab Nplog no ces nws yog ib lub tiaj nqeeb, tab sis nyob sauj sab pem Nplog, nyob rau sab Los Tsuas no ntsia mus rau sab puab rau Nyab Laj ntawd ces nws kuj yog ib lub roob tseb roob tsua, qhov tsua loj loj tas zog li. Tab sis ua ntej ntawd tseem tsis tau muaj neeg los mus nyob rau lub zos Tsua Nquab no li. Nws tsuas yog hav zoov hav ntoo loj loj tas zog xwb. Tom qab ntawd lub teb chaws tsis tiaj tus, muaj kev ua tsov ua rog, tawg tsov tawg rog, ces Hmoob mam li khiav los mus nyob rau lub zos Tsua Nquab ntawd. Ces nyob rau lub sij hawm thaum cov Hmoob khiav los mus nyob rau lub zos Tsua Nquab ntawd, lub zos Tsua Nquab ntawd mas thaum cov Hmoob nyuam qhuav los mus pib nyob mas nws tsis yog tias los coob coob los mus nyob, nws tsuas yog los mus nyob tshiab tshiab xwb, ces nyuam qhuav muaj li 18 Hmoob los mus nyob rau hauv lub zos Tsua Nquab ntawd xwb. Ces nyob rau ib lub sij hawm thaum cov Hmoob khiav los mus nyob rau hauv lub zos Tsua Nquab no, ces lawv txawm pib mus ua teb, ua liaj ua teb nyob rau ob cag ze ntawm lub zos ntawd. Ces lawv twb los mus nyob tau ntev ntev kawg rau hauv lub zos ntawd lawm, ces twb kwv yees li nyob rau xyoo 66 li ntawd lawm, ces zoo li tsis tshua muaj teb ua noj nyob rau hauv zej hauv zos ze ze zos lawm. Ces nyob rau lawv lub zos Tsua Nquab no txawm muaj ib tug yawm txiv lub npe hu hais tias Nyiaj Neeb. Tus Nyiaj Neeb no nws muaj li plaub tug tub. Tus tub hlob lub npe hu hais tias Kaub xwb no, tab sis mas tom qab no muaj poj niam me tub me nyuam ces lawv muab tis hu hais tias Xaiv Kaub no lawm. Ho nyob li ntawm tus tub nrab los yog tus tub yau Xaiv Kaub ntawd ces lub npe hu hais tias Nplooj, tab sis tom qab no muaj me tub me nyuam ces lawv txawm muab tis hu ua Xaiv Nplooj no lawm thiab. Ho nyob li ntawm Xaiv Kaub ob tug kwv yau ntawd ib tug hu tias Ntaj, ib tug hu tias Npis. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd Xaiv Kaub thiab Xaiv Nplooj nkawd nyob rau hauv lub zos Tsua Nquab no. Ces thaum no nyob rau hauv lawv lub zos Tsua Nquab no, nws kuj tsis tshua muaj teb ua noj nyob ze rau ntawm lawv zej lawv zos lawm. Ces nyob rau ib lub caij nyoog ntawd ob kwv tij no thiaj li tau mus yos ua si mus tua tsiaj nruab nrag nyob rau ntawm lawv lub zos ntawd rau sab nraud. Ua li cas mus txog rau sab nraud ua pom tej roob zeb roob tsua loj siab zoo nkauj thiab muaj tej qho tiaj zoo ua yeeb tas zog li. Ces thaum no ob kwv tij thiaj li tau sib tham hais tias, lwm xyoo ces ntshe wb yuav tau tuaj ua teb nyob rau sab nraum no los, rau qhov hais tias sab nraum no muaj tej kis roob kis hav zoo ua yeeb ntxim li yeeb yuav zoo heev li, thiab tsiaj nruab nrag los kuj tseem muaj coob thiab. Ces thiaj li tau tuaj nyob sab nraum no ua liaj ua teb thiab ho ua yeeb tej thiab tau mus yos hav zoov tua nas tua noog tua tsiaj loj tej nyob rau sab nraum no. Ces thaum ob kwv tij no sib tham tag li ntawd ces nkawd kuj tau loo hais tias nyob rau lwm lub xyoo ces nkawd yuav npaj tuaj mus luaj teb nyob rau lub hav zoov ntawd los yog nyob rau ntawm lub roob ntawd. Yog li ntawd los txog kiag rau lub xyoo tshiab ces ob kwv tij no nkawd thiaj li tau mus pib ua teb nyob rau ntawm lawv lub zos sab nraum qhov chaw thaum nkawd tau mus yos hav zoov nyob rau sab nraud. Ces thaum no nkawd kuj mus pib luaj teb ua teb. Ces thaum no ob kwv tij no tau mus luaj teb nyob rau sab nraud, ces tus tij laug qhov ces kuj ua rau pem toj zog no, ho tus kwv qhov ces ua rau nram hav zog nyob rau nram kwj ha zog, ho tus tij laug qhov nyob rau ib nyuag pem toj zog no. Ces thaum mus luaj tag ces tau ib ob hlis tom qab no ces thiaj tau mus muab hlawv tag ces nyob rau yav ntuj qub qab thaum ub mas lawv ua teb yeeb nkaus xwb ces thiaj li npaj tej noob yeeb tej, lawv tab tom mus txaws lawv cov teb yeeb los yog tias mus tseb cov teb yeeb no. Txias nyob li lub sij hawm thaum lawv mus muab cov teb yeeb no txaws tag nrho rau hauv lawm los yog tseb tag nrho ces tus kwv Xaiv Nplooj no thiaj li tau los mus hais tus tij laug Xaiv Kaub los yog hu raws cov me nyuam ces muab hu hais tias hlob Xaiv Kaub no ces tus kwv tseem muab hu raws cov me nyuam hu hais tias hlob Xaiv Kaub no. Ces thaum tus kwv Xaiv Nplooj no los mus txog ntawm tus hlob Xaiv Kaub no nws daim teb ces txawm los mus hais rau hlob Xaiv Kaub hais tias, Ob hlob, tau ob peb hnub no twb txaws teb yeeb tag lawm ces cia wb mus yos hav zoov nyob rau ntawm lub roob ntawd sab nraud no. Nyob li ntawm yawg Xaiv Kaub thiab Xaiv Nplooj nkawd daim teb ntawm ntawd rau sab nraud mas nws kuj ua ib lub roob loj loj tas zog, ua roob zeb roob tsua, muaj qhov tsua loj loj tas zog nyob rau sab nraud thiab. Yog li ntawd ces nkawd thiaj li tau sib tham ces nkawd thiaj li yuav tau mus yos hav zoov nyob rau ntawm lub roob ntawd sab nraud. Ces tus kwv thiaj li tau hais rau tus tij laug los yog tus yawg Xaiv Kaub ntawd hais tias, Ub, yawg Xaiv Kaub, nyob rau ntawm lub roob ntawd sab nraud mas hnov cov Hmoob tuaj mus zov nploos nyob rau sab nraud mas hais tias nploos mas coob tshaj plaws li, tab sis mas xyov yog ua li cas lawv mus zov ces zoo li nploos tsis tawm li, zoo li muaj tswv zov los yog ua li cas. Yog lawv los lawm ces nploos tawm xwb xwb li, tab sis lawv mus zov ces tsis muaj nploos tawm tuaj li. Tab sis mas kab ces dub lug lug xwb, tej hneev taw ces los laig ho kab ces dub lug lug xwb. Tus kwv kuj tau hais tias nyob rau yav tag los nws tus dab laug thiab lawv kuj tau tuaj mus tua thiab, tab sis kuj muaj tsiaj coob kawg tiam sis mas tua tsis tshua raug ces tua tsis laib coob xwb. Thiab nyob rau ntawm lub qhov nploos ntawd mas yog hais tias ib tug neeg tshiab mus tua ces yeej tua laib thiab, tab sis yog hais tias cov neeg qub twb mus tua tua lawm ces rov qab mus tua xwb no ces zoo li cov nploos ntawd tsis tshua tawm. Ces thaum no tus kwv Xaiv Nplooj no hais kiag li ntawd tag nrho rau tus yawg Xaiv Kaub no ces tus tij laug Xaiv Kaub no ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces tej me tub me nyuam tej nkawd tej poj niam tej ces kuj hais tias lawv yuav los mus tsev ua ke no, tab sis mas tus kwv Xaiv Nplooj no tau los hais tus hlob Xaiv Kaub no ces cov poj niam lawv thiaj tau los pem tsev no ua ntej lawm. Ces nkawd thiaj li tuav ib leeg ib qho txhuv ces nkawd thiaj li npaj khoom nqa ib leeg ib rab phom kej ces thiaj mus yos hav zoov lawm. Ces nyob li thaum nkawd tuaj mus yos hav zoov ntawd tuaj mus hla kiag lub roob pob tsuas loj loj ntawd rau sab nraud, ces thaum mus txog ntua rau sab nraud ces kuj muaj ib tsob vaj khaum loj loj tas zog, ceg hmab ceg ntoo mas nreeg zom zaws xwb. Ces lub qhov nploos los kuj nyob ze rau ntawm lub qhov tsob vaj khaum loj loj ntawd thiab. Kuj muaj ib co Hmoob tuaj mus tua nas tua noog los yog tuaj mus zov nploos, ces lawv kuj ua tau ib lub chaw los yog ib lub nkuaj nyob rau ntawm tsob qab ntoo ntawm tsob vaj khaum loj loj ntawd, ces lawv kuj ua tau lub chaw tua nas tua noog nyob rau ntawd thiab. Ces tus kwv txawm tau hais rau tus tij laug hais tias, Wb mus kom txog rau ntawm tsob vaj khaum loj loj ntawm lub chaw ntawd, ces wb mus nyob rau ntawd ces wb mam li nce ntawm tsob vaj khaum ntawd mus ntawd pem toj zog, ces mus li 10 tawm nas this li ntawd xwb ces mus txog rau pem lub qhov nploos lawm. Ces wb so rau nrad ces wb mam tawm tuaj nrad tuaj mus zov nploos nyob rau pem lub qhov nploos no xwb, twb tsis deb pes tsawg ces tej zaum nyaj yuav tsis ntshai dab tsi. Thiab nyob rau pem lub qhov nploos pem los wb yuav tau mus ua ib lub chaw tuam kom ib nyuag siab zog es wb mus nyob rau saud thiaj li yuav tau luag thiab. No ces tus kwv hais li ntawd rau tus tij laug, tus tij laug thiaj teb rau tus kwv hais tias, Sab no kuv tsis tau tuaj ces kuv tsis paub, ces koj paub ces koj qhia rau wb ua li cas, tsim nyog ua li cas ces ua li ntawd xwb. Ces nyob li thaum nkawd tuaj mus txog rau ntawm tsob vaj khaum loj loj ntawm es koog hmab nreeg nreeg nyob rau tsob vaj khaum ntawd, ces nkawd kuj tau tuaj mus nyob ntawd tos tos tsaus ntuj, ces tus tij laug thiaj li tau nce pais zov nyob rau ntawm lub qhov nploos ntawd. Ces kuj yog hmo ntawd kuj muaj nploos coob tas zog tuaj li, ces kuj tawm nploos coob tas zog, tus tij laug kuj tua tau plaub tug nploos. Ces nkawd thiaj muab nqa los mus tso rau ntawm qhov nkawd chaw nyob ntawm tsob vaj khaum loj loj tas zog ntawd. Nyob rau ntawm zaub vaj khaum loj loj ntawd mas nws kuj muaj lub chaw uas Hmoob yeej tuaj mus nyob ces lawv yeej thaiv ua ib lub nkuaj nyob rau ntawd. Ces nkawd kuj mus nrhiav ntoo coj los kho lub chaw ntawd dua thiab. Ces tib co ntoo loj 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 nkaus ncej puab xwb thiab lawv ua lub nkuaj ntawd zoo li lub nkuaj npuas sib teem sib teem rau, kom tsis muaj dab tsi los mus dawj tau li thiab, kom muaj tsiaj phem tej los mus dawj los kom dawj tsis tau li. Tab sis lub chaw los yog tias lub nkuaj ntawd nws ho kuj tsis loj tsis dav pes tsawg, ces yog hais tias koj ho rauv taws nyob rau sab hauv ces nws ho yuav kub kub ntaiv ntaiv, ces yuav pw tsis tsaug zog thiab ho yuav nyob tsis tau. Ces nkawd thiaj li rauv taws nyob rau sab nraud li ib tshim npab nyob rau sab nraud. Ces txawm hais tias koj nyob rau sab hauv tsev hauv lub nkuaj hauv es, ces tes mus kho taws rau hnub los yeej kho tau. Ho txawm tias koj rhaub dej nyob rau sab nraud koj cev tes mus lauj mus nqa sab nraud xwb los yeej tau. Ces nkawd thiaj li rauv taws ua li ntawd ces nkawd thiaj li yuav muab cov nploos ntawd coj los mus rho plaub yuav coj los mus tseev cov nploos ntawd. Ces thaum nkawd muab hlab cov nploos tag ces twb hais tias yuav muab plhov, tab sis tus kwv hais rau tus tij laug hais tias kav liam, yog hais tias wb muab plhov ces tsam ib pliag tsw tsw ces tsam tag kis tsis tau nploos tua lawm, rau qhov tias tsam tsw tsw ces nploos tsis kam tuaj lawm. Ces tus tij laug kuj teb hais tias ub, plaub ntau tag npaum li no es yog wb tsis muab plhov es tsam tag kis tsis qab lawm no ces nkawd thiaj li, yog li ces muab plhov me me. Ces nkawd thiaj li muab plhov tsuag tsuag tag me ntsis ces nkawd thiaj li muab cia lawm. Ces tus kwv txawm hais rau tus tij laug ntawd hais tias hlob, nyob rau txhua txhua zaum peb tuaj ces nyob rau lub qhov nploos pem ces txhua txhua zaum peb tuaj ces yog hais tias hmo no koj tua laib li no lawm ces tag kis mus zov ces yeej tsis tshua laib lawm no ces tus kwv thiaj li tau hais tias nyob rau tim phab pob tsuas sab tid muaj ib pab liab pw nyob rau sab tid. Yog hais tias wb mus ntxov no ces wb mus nce mus rau saum hauv tsua ces wb mus nyob saud tua ces tua qis qis xwb. Nyob rau yav tag los peb tuaj mus tua mas kuj tua laib coob kawg li. Ces nyob li tag kis sawv ntxov wb kuj npaj mus zov nyob rau tid. Ces nyob li ntawm tus tij laug Xaiv Kaub no mas nws ho yog ib tug neeg tsis tshua paub kev cai Hmoob pes tsawg npaum li tus kwv. Tus kwv no nws muaj li hnub nyoog ntawm 30 xyoo li ntawd xwb, tab sis mas kev cai dab qhuas mas nws paub thiab nws txawj ntau tsav ntau yam kawg nkaus li. Nws kuj ua txiv qeej txiv nruas thoob zej thoob zos thiab hais txiv xais tej los nws yeej txawj kev kab li kev cai, ua khawv koob quas dab tej los nws yeej txawj tib si thiab. Ces thaum no nkawd kuj sib tham tag li ntawd ces nkawd kuj muab cov nploos no coj mus qha nyob rau sab nraud, muab nplooj tsawb tiag ces nkawd kuj muab qha kuj xav, ces nkawd kuj xav hais tias tej zaum kuj yuav tsis muaj dab tsi thiab. Yog li ntawd ces nkawd thiaj li qhau cev pw kiag tib pliag zoj. Nyob rau ntawm qhov nkawd pw ntawd mas yog tias nce tsob vaj khaum ntawd siab zog ntawd rau saud ces yeej ntsia ntsoov rau tim lub dawm nkawd tuaj es no txog kev nkawd tuaj rau nraum nkawd thaj teb ntawd tuaj rau saum lub dawm ces nkawd yeej pom txoj kev liab ploog nyob rau tid. Ces thaum nkawd pw kiag nyob rau hauv ces yeej ntsia ntsoov mus rau pob tim lub roob es lub dawm es nkawd tuaj tid tuaj, ces nkawd thiaj li qhau cev pw kiag tib pliag zoj xwb ua li cas txawm sim hnov kiag ib lub suab qw pob tim txoj kev nkawd tuaj nyob rau tim lub dawm es pom txoj kev liab ploog nyob rau tid. Thawj thawj suab mas hnov zoo li qw xwb, tab sis ua cas zaum tom qab es mloog zoo ua li cas tuav nkaus hlob Xaiv Kaub ntawd lub npe hu kiag nrov nrov puag tim txoj kev tuaj tim tuaj ntag lauj. Zaum no nkawd mloog zoo zoo mas zoo lub suab mas thooj kiag nkawd txiv hu ntag. Nkawd txiv mas nyiam hu es hlob Xaiv Kaub ntawd mas muab lub npe nyiam hu, hu mas hu Xaiv no xwb os. Ua li cas hnov lub suab ntawd ces hu Xaiv, Xaiv no puag tim lub roob tim tuaj ntag. Ces yeej hnov ploj loog ploj loog hu tuaj ze zus ze zus tuaj rau tim nkawd no ntag. Ces thaum no tus kwv Xaiv Neeb no nws yeej xav kiag lawm hais tias ib ces yog tsov, ho qhov thib ob ces yuav tsum yog neeg, yog tias tsis yog neeg ces yuav tsum yog lwm yam lawm xwb ntag. Rau qhov hav zoov nuj txeeg zoo li no es nws muaj leej twg tuaj mus hu ntuj teb tag hmo zoo li no na. Tus hu no mas yeej yuav tsis yog neeg li lawm na, tej zaum ntshe yog dab tsi xwb, yog tom vaj tom tsev muaj me nyuam tej mob lawv yeej tsis lam tuaj hu wb li no, lawv yeej tos kom wb mus txog, rau qhov tom vaj tom tsev tib neeg coob li coob nyob rau tom zej tom zos. Tus no mas tsis txhob teb na, tsis txhob lam tau lam teb na, hais li no rau tus tij laug. Ces thaum no lauj, ua rau tus tij laug Xaiv Kaub no mas ntsej muag thim xem tag, ntsej muag tuag tag, tab sis nkawd ho tsis teb ces ua rau lub suab hu hu ntawd cia li ntsiag lawm. Ces nkawd kuj pw pheeb rau ntawm tsob vaj khaum loj loj tag zog ntawd. Ces nkawd kuj muab ob rab phom coj los tuav rau ntawm tes pw pheeb rau ntawm tsob ntoo ntawd. Ces nyob li ntawm tus hu hu ntawd mas yog tsov na. Tus tsov no nws yog tus tsov loj thiab tej zaum ntshe muaj poj ntxoog nrog, tab sis mas nkawd tuaj mus nyob rau lub nkuaj los yog tias zoo li lub chaw ntawd zoo dhau lawm ces ntshe tsov yuav los mus dawj tsis tau ces ntshe poj ntxoog los yog tsov ntawd lawv thiaj ua li ntawd thiaj hu kom nkawd tawm. Ces thaum twg nkawd tawm ces tus tsov thiaj li zoo los mus tom. Ces nkawd kuj tsis teb lub suab es hu hu ntawd ces kuj ho ntsiag lawm. Ces nkawd nyob nyob ces thaum twg taws tuag ces nkawd kuj cev tes tuaj mus muab cov taws ntawd lauj coj los mus rauv rau. Nkawd kuj sau tau ib tsag taws coj los tso rau ntawd ces thaum twg taws yuav tuag ces cev tes tuaj mus lauj taws coj los rauv rau. Ces nkawd twb nyob nyob los mus rau txog lub sij hawm li 2 moos li ntawd lawm ntag. Ntsia rau saum ntuj ces yeej pom hnub qub dawb pes vog rau saum ntuj xwb ntag. Ua li cas nkawd nyuam qhuav nyob nyob li ntawd, ua cas nkawd ntsia rau pem tim txoj kev uas thaum nkawd tuaj es nyob rau tim lub dawm tid, ua li cas ub, zaum no ntsia pog tid na has cas pom zoo li ib tug taws ib re tsaus cig liab ploog pog tid tuaj ntag lauj. Thaum no ces hnov kiag ib lub suab hu tuav nkaus hlob Xaiv Kaub, rov qab tuav nkaus hlob Xaiv Kaub lub npe hu tim tuaj dua ntag, Xaiv, Xaiv, los mus tsev os. Hu kiag li no pog tim tuaj txias zias tej roob tej hav ntawd ua hav ntxhe ntws ho txias tas zog li ntag. Thaum no tus kwv Xaiv Nplooj saib kiag rau tus tij laug los yog tus hlob Xaiv Kaub ntawd, ua li cas nws txawm siv npaj yuav sawv los mus muab cov nqaj ntoo saud tshem thiab nws yuav muab cov khaub saud tshem, nws yuav tawm los mus teb tsam poj niam me nyuam nyob tom vaj tom tsev muaj mob li cas no ntag. Tus kwv thiaj li tuav nkaus tus tij laug sab ko taw rub kiag los zaum, nyob twj ywm na, hav zoov nuj txeeg no koj tsis zoo mus qhov twg li, tsaus ntuj nti no leej twg yuav tuaj hu wb, leej twg yuav paub tias wb nyob rau qhov no li cas, koj pheej yuav mus dab tsi, zaum twj ywm qhov no xwb ntag na. Tsis pub koj tawm mus sab nraud mus qhov twg li ntag na, yog koj tseem tawm mus sab nraud thiab ces tsis tau li na. Thaum no tus hlob Xaiv Kaub no ua tsis tau li cas nws thiaj rov qab los mus zaum twj ywm lawm. Ces ob tug zaum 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 li ntawd ces ua cas hu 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 ces pom taws tes tsau tuaj liab plis liab plis tuaj ploj puag nram kwj ha no lawm. Ces cia li tsis hnov lub suab hu, cia li ntsiag tuaj ploj nram kwj ha no lawm. Ces txawm tsis muaj dab tsi hnov, tsis hnov suab dab tsi ces nkawd kuj pw tsaug zog lawm. Nkawd txawm qhau cev pw kiag tsaug ib tsig zog kuj tsis ntev pes tsawg thiab. Ces nyob li lub sij hawm 3 moos tawm me ntsis li ntawd ces nkawd rov qab hnov. Ces thaum no tus hlob Xaiv Kaub no tsis paub hais tias yog ua li cas dab ua los xyov yog ua li cas li, nws cia li tsis tsaug zog li lawm. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces tseem hnov cov plas tob laub quaj zawm zaws lawm ntag, zoo li yuav pom kev lawm. Ces tus hlob Xaiv Kaub txawm tsa tus kwv hais tias, yog sawv es zoo li yuav pom kev lawm ces tsam no wb npaj mus zov cov liab es koj hais nyob rau tid, ces txawm tias wb mus txog qhov twg pom kev qhov twg los wb mus nyob qhov ntawd tos seb puas pom liab los mus. Ces wb ho tua tau liab thiab ho tua tau nploos ces thiaj li txaus wb nqa mus tsev. Ces tus kwv Xaiv Nplooj no thiaj li tau teb hlob Xaiv Kaub hais tias, ua li cas los hmo no wb tsis txhob rawm tawm na, cia kom tag kis pom pom kev hos lub hnub ci tuaj mus rau tej roob tej hav no mas wb mam li tawm hauv lub nkuaj no mus na, tsis pub tawm sab nraud li ntag. Tej liab tej nploos ntawd tsis tseem ceeb npaum wb txoj sia, tsis tas tias tawm mus nyob rau sab nraud li. Tus kwv mas nws yog ib tug neeg paub tab paub qab paub ho, txawj khawv koob ntau tsav ntau yam ces nws nyob twj ywm xwb. Ho tus tij laug mas yeej sawv los mus ncig nquj nquas nyob rau ntawm lub chaw ntawd. Ces thaum no tus kwv no nws thiaj li xav tias, ua li cas tus tij laug no yuav mus txawv tag npaum li no li lawm lauj. Tus tij laug thiaj li xav xav thiaj muab kiag rab phom coj los tuav kiag ntawm tes. Nws tus tij laug ces yeej phaj cev tes mus kho cov taws nyob rau sab nraud, kho kom rauv kom cig, kho rauv kom cig. Ua li cas tus kwv no thiaj li ntsia ntsia tus tij laug ua li cas zoo li nws cev tes mus muab cov taws nraud coj los rauv, tab sis mas zoo li ho tsis yog nws muab cov taws coj los rauv, zoo li nws muab nws sab ko taw coj mus rauv rau. Yog li ntawd tus kwv thiaj li ntsia rau sab tod ua li cas pom tib tug dab tsi daj rhuv sab tod los tsawv nkaus rub rau tus tij laug sab ceg ntawd ces tus tij laug qw tib suab tias, Zam Nplooj, pab os, no xwb ces zoo li tsov tom kuv lawm no ces tus kwv ntsia kiag tus kwv tso kiag nws rab phom tib lawg phom ntawm cov hav ntoo ntawd rau tod ces tus tsov tso plhuav, tab sis tus tsov tom kiag ntawm tus tij laug lub pob qij, ntawm lub hauv caug lub pob qij ntawd ntag lauj. Tsov mas sib zog rub tsis sib zog rub li. Thaum es tua kiag rab phom mus ces tus tsov thiaj li tso plhuav dhia khiav lawm ces mam li muab tus tij laug thau kiag rub los rau hauv ces mam li saib ces tsov khawb ces ntshav ces liab ploog ho khawb kiag pem yawg lub pawj pem no mus ces ua rau tawv laus tej nqaij tawv laus ntawd ces yeej tu tu yees tib kab puag pem los ti nkaus rau ntawm qhov hauv caug ntawd. Ces thaum no tus tsov ntawd ho tib kaug ntawm nws lub hauv caug es ntawm peb Hmoob hu tias lub txiv pov tob lob ntawd, ua rau yawg Xaiv Kaub no sab ceg ntawd pluam plhuav lub txiv pov tob lob ntawd plam plaws ces ntshav ces liab ploog liab pes vog rau tej ntawd xwb lauj. Thaum no ces ua rau hlob Xaiv Kaub ces ntsaj hu hw lawm xwb lauj. Ua rau tus kwv ces tsis pom qab ua cas ua khwv koob rau los yeej tsis zoo li. Ua rau tus tij laug ces yeej nti fab fo ho tig li ub li no. Ua rau tus tij laug mas txiv neej yawg quaj suab tawm plaws suab laus nkoos xwb lauj. Ub, zoo li no ces ntshe tsis khwm li lauj. Tus kwv thiaj li hais rau tus tij laug hais tias, Kuv twb hais koj ne, koj tsis ntseeg ne, koj tsis mloog ib yam li kuv hais ne. Ces nkawd kuj nyob nyob li ntawd los mus txog rau thaum yuav kaj ntug ces mob dhau rau tus tij laug ces tus kwv thiaj li tau hais tias mob heev lawm ces li cas los wb yuav tau mus, ciaj los ob leeg ciaj, tuag los ob leeg tuag yuav tau mus. Nyob li ntawm qhov chaw nkawd tuaj mus yos hav zoov ntawd mas nyob rau sab tid mas ua roob zeb tej siab siab roob zeb roob tsuas xwb mas mus nyuab nyuab tas zog li, yuav pus los tsis zoo pus, yuav muab ev los tsis zoo ev mus li. Tus kwv thiaj li muab kiag ib qho nqaij coj los hlais tsuag tsuag qhov nqaij nploos ntawd coj los ci kiag, siav kiag nkawd thiaj ntim kiag ib qho mov, yeej paub tias zaum no ntshe li cas los yuav mus los tsis txog tsev no ces thiaj li ntim kiag ib qho mov ntawd. Ces muab kiag rab phom coj los, ob rab niag phom coj los khuam nkaus rau ntawm xub pwg, ho muab kiag txoj siv liab ntawd coj los mus khuam kiag tus tij laug lub qhov tso ces muab ev luag li ntawd los mus. Ces thaum tus kwv muab tus tij laug ev los mus ces tus tij laug ces quaj ib suab ntsaj ib suab ib suab los mus xwb lauj. Ntshai los kuj ntshai tsam tsov ho caum los thiab. Ces ev ev los mus muab ev li ntawd los mus ces tej thaum ces tsis hnov tus tij laug hais lus lawm, hais lus rau kuj ho tseem teb thiab. Muab ev ev los ib chim tus tij laug zoo li tsis hnov hais lus, hais lus rau kuj tseem teb thiab. Ces tus kwv thiaj li muab tus tij laug ev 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 muab pus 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 los mus ti nkaus rau ntawm tus kwv daim qab teb ces tab tom los mus txog rau ntawm yuav ti lub tsev teb xwb, twb tsis tau mus txog rau tus tij laug daim teb thiab lub tsev teb li na. Ces thaum nkawd los txog ntua rau ntawm tus kwv daim teb ntawd ces hnub twb liab plis puag tim npoo roob lawm xwb na. Ces tus tij laug txawm hais rau tus kwv hais tias, Kuv sab dhau thiab kuv nqhis dej dhau lawm. Yog hais tias koj tsis nrhiav ib qho dej los rau kuv haus ces ntshe kuv sab dhau ntshe yuav mus tsis taus li lawm. Ces tus kwv txawm mus de tau ib daim nplooj ntses los mus ce laib kiag ib tauv dej rau tus tij laug ntawd haus tag nrho ces ua li cas tus tij laug cia li nti huaj cheej ceev ceev tas zog rau qhov ntawd ces tus kwv cia li pab tsis tau tus tij laug thaum ntawd li ces tus tij laug txoj sia cia li tau tu ces cia li tau tag sim neej rau qhov ntawd li lawm. Ces tus kwv ces chim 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 tsis nco qab ras txog hais tias yuav muab dej rau haus es tsam zoo li ntawd li ces mob dhau es xyov yog ua li cas thiaj li tau tag sim neej. Tus kwv mas chim tsis chim li cia li muab tus tij laug ntawd kwv coj los mus rau pob pem tsev teb no, cia li coj los tso rau pem tsev teb no. Ces tus kwv thiaj li muab kwv coj los txog ntua rau ntawm tus kwv lub tsev teb ces tus kwv lub tsev teb ntawd los kuj ua tau zoo tsawv me ntsis lawm thiab ces muab tus tij laug coj mus tso pw rau hauv txaj. Ces thaum no tus kwv thiaj li muab kiag qhov rooj xauv yuav khiav los mus hais neeg rau tom zos. Tab sis tus kwv ho xav hais tias, Ub, lub niag qhov rooj zoo li ntawd xwb tsam ib pliag tsov ho rov qab los muab dawj no ces nws kuj ho tsis tso siab thiab. Ces tus kwv tsis tso siab pes tsawg rau qhov lub qhov rooj ua tau tsis tshua zoo, ces tus kwv txawm mus dawj tau ib lub niag dab npuas coj los mus tsuam rau lub qhov rooj ntawd. Ces tus kwv mam li thiab los mus rau pob sab nraum zos no. Thaum los txog rau sab nraum zos no ces twb yog 9 moos li ntawd lawm, ces mam los mus qw tej neeg zej zog. Lawv mam li nug hais tias, Ua li cas koj ib leeg los xwb ho tsis pom tij laug Xaiv Kaub los lawm? No ces yawg mam li qhia tias, Ub, wb mus ua si, mus yos hav zoov ces tij laug Xaiv Kaub raug tsov muab tom ces kuj tsis tau tag lub neej txoj sia, tab sis thaum wb los mus txog rau nram tsev teb ces nws mam li los mus tag lub neej txoj sia nyob rau nrad. Ces kuv muab tso nws nyob rau nram tsev teb ces thiaj los hais peb cov kwv tij ob peb leeg, nej sawv daws nrog peb, nrog kuv rov qab mus, peb mus coj tij laug Xaiv Kaub nyob rau nram teb lauj. No ces thaum no Xaiv Kaub txiv mas chim tsis chim, muab tus kwv no mas cem tsis cem, tab sis cem los ua tsis tau li cas, ces thiaj li txhib tsuag tsuag ob peb leeg nyob rau hauv zos, lawv thiaj li npaj nrawm nroos mus txog nyob rau nrad. Mus txog ces tuag tib tug zooj nyoos nyob rau hauv tsev, ho ntshav sab ceg ntawd ces yeej tib sab ceg kho ntshav ces liab ploog lawm xwb. Ces lawv thiaj li mus txiav pas tsuag tsuag ua pas tsuag tsuag, ces lawv thiaj li muab kwv los mus tsev. Ces thaum lawv muab kwv los mus txog rau sab nraum zos no, ces lawv kuj coj los mus ua dab ua qhua raws li kev cai Hmoob ntawd, ces lawv thiaj li muab coj mus zais los coj mus faus rau pob saum lub roob, lawv txoj kev lawv ntxees mus rau sab nraum lawv cov teb yeeb, ces lawv coj mus zais nyob rau sab saum lub roob saud. Ces thaum lawv mus muab lawv cov yeeb ntawd hlais sau tag los mus tsev lawm ces, txij li thaum Xaiv Kaub tag lub neej txoj sia ntawd, ces Xaiv Kaub niam thiab txiv lawv thiaj li tau coj Xaiv Kaub tus kwv lawv cov kwv ntawd, lawv thiaj li tawm hauv lub zos hauv, tsis nyob rau hauv lub zos hauv lawm, lawv thiaj li tawm los mus nyob rau sab qaum teb puab rau sab pem Suav teb lawm. Yog li ntawd zaj me sab sij huam los yog zaj me neej neeg no kuv kuj muab tham los tso tseg txij no xwb. Kuv zoo siab ib tsoom phooj ywg nej tseem koom kuv thaum pib los txog ntua rau thaum xaus no thiab kuv thov ua tsaug ntau rau tag nrho ib tsoom phooj ywg sawv daws. Peb mam ho sib ntsib nyob rau lwm zaj dab neeg, kuv ho mam li mus nrhiav cov dab neeg qub qub yav tag dhau los coj los tham rau peb sawv daws tau mloog nyob rau saum huab saum cua no ntxiv thiab. Ua tsaug ntau rau nej sawv daws.